Кӑҫал хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта энерги тытӑмӗ тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ҫапах та пӗлтӗр электроэнергетика объекчӗсенче 65 авари пулнӑ. Ку 2019 ҫулхипе танлаштарсан 5% яхӑн ытларах. Аварисен пысӑк пайӗ пӗчӗк пӗрлешӳсенче пулса иртет. Энергетика экономикӑн чи кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ тытӑмӗсенчен пӗри. Регионӑн ҫирӗп аталанӑвӗ тата унта пурӑнакан ҫынсен хӑтлӑхӗ ун тухӑҫлӑхӗпе шанчӑклӑхӗнчен килет. Потребительсене электроэнерги парса тӑрас енӗпе паян республикӑра 38 компани ӗҫлет. Вӗсенчен чи пысӑкки «Чувашэнерго» пӗрлешӳ. Пӗр-пӗр вырӑнта авари пулсан та ку тытӑмра ӗҫлекенсем канмалли кунсене, праҫниксене пӑхмасӑр ҫула тухаҫҫӗ. Анчах та кунашкал лару-тӑру пур ҫӗрте те пӗрешкел мар. 28 муниципаллӑ предприятисенче кӑлтӑксем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Пӗрисем парӑма кӗрсе кайнӑ, теприсенче специалистсем ҫителӗксӗр. Ҫавна май авари пулсан та кӑлтӑксене сирме 80 сехет тухса каять. Пӗчӗк ялсенче ҫеҫ мар, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле хулисенче те кунашкал лару-тӑру тӗл пулать. Ҫавӑнпа та вӗсен шутне чакарма палӑртнӑ. Ку ӗҫе 3 тапхӑрпа пурнӑҫлӗҫ. Малашне ку хуҫасӑр объектсене тупса палӑртма, тӑкаксене чакарма, модернизаци ирттерме май парӗ.